Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. Oh, jami' masyayikhillah wa jami'illah ya'li darajatih wa jami'il qalbihim yu'id alaina barakatuh wa sallallahu alaihi wa sallam fi din al-akhir wal arwah wal din wal likum wa ta'ala syarri wa maskin al-jinn wa insa Allah ta'ala wa likum ta'arifin kulina dina mutawilin nusus sabil ala hadini ala kulli man nabiyyu sallallahu wa jami'a shamil al-khairat ad-dunya wal akhirah wa ila hadratin nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. يوم الدين يا كرام استقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي حق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير ونفع الانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. لأن قال الإيصاء Semalam kita sudah membahas tentang wasiat, yang mana semalam wasiat itu sangat penting ya. Nah, bab selanjutnya ini tidak kalah penting, yaitu bab yang masih berkaitan dengan wasiat. Apabila wasiat itu memberikan harta yang terkait setelah kematian orang yang mempunyai harta ya, dengan segala ketentuannya, semalam kada boleh lebih dari sepertiga harta dan segala macam, maka ISA ini membahas tentang pelaksana wasiat. Pelaksana wasiat, siapa yang menggawi wasiat itu. Nah, kurang lebih seperti itu. Maka karena ISA ini ya sangat penting, khususnya bagi orang yang bisa kenakan halus misalnya ya, anak kekanakan halus ini masih di bawah perwalian orang tuanya. Dan menurut mu'tamad madhab kita, madhab Syafi'i, bahwasanya mama dari kenanak itu amun seandainya kuitan laki-laki meninggal, pakaiannya kededa, maka si mama dari kenanak tadi kada kawa jadi wali. Itu madhab kita nang mu'tamad, ummun atau ibu kada kawa jadi wali anak. Bang, urusan lawan anak kemana bukahnya. Nah, itu sesuai yang dipelajari di masalah perwali hakim itu, apabila abah dan anak dan kainya meninggal, maka yang berhak menjalankan masalah anak tadi, yang mengganti posisi abahnya, yaitu ngarannya wasi. Wasi itu yaitu orang yang diberi, diwasiati, dititipi anaknya, namunnya aku matilah jar haraguakan anakku apa segala macam, tuh ngarannya wasi dalam madhab kita. Apabila abah dan kai meninggal, maka perwalian anak beralih kepada wasi. Nah, maka apabila seandainya beranakan halus, ya kah,
nang laki neh hendak mamanya nang maharagu anaknya sepenuhnya masalah perwaliannya ya kak, maka nang abah ngene na amanah lon nang bini nang abahnya, aku umanya amun seandainya sewaktu-waktu aku meninggal maka masalah anak kita jangan tak lain ikam nang mengurus berataan, hartanya pun ikam nang mengikuti apa segala macam. Maka amunnya meninggal misalnya nang laki nih otomatis nang bini menjadi wasinya. Nah, jadi kada taka urang, amunnya jadi wali kada kawa mamanya, tapi amunnya jadi wasi kawa. Nah itu kalau mengakalinya tah kayak caranya biar anak tuh duitnya maharagunya kada jatuh ke orang lain amunnya kuitannya meninggal. Nah ini iswa ini penting, dan orang nang mengambil amanah ini dingarani wasi nah. Al-isa'u lughatan al-isal. Isa pada bahasa yaitu isal, menyampaikan. Maka antara makna wasiat dan isal secara bahasa sama. Syar'an dan pada syariat itsbatu tasarrufin mudhafin lima ba'dal maut, menetapkan hak tasarruf itu kita menggunakan sesuatu, menggunakan harta ya, membelajarkan harta, tasarruf ngarannya menetapkan hak bertasarruf secara umum, ini mengurusi sesuatu mudhafin lima ba'dal maut yang disandarkan bagi setelah kematian. Bahasa nyamannya memasrahkan, mengamanahkan sesuatu untuk dikerjakan ya, tapi limbah orang nang baamanah tadi mati. Dan kalimat lima ba'dal maut, limbah mati mengeluarkan wakalah, karena amunnya wakalah mengamanahkan sesuatu, mewakilkan sesuatu untuk dikerjakan orang lain, tetapi orang nang baamanah tadi masih hidup, wakalah ngarannya ya. Kalau bewakil, nah aku bewakil jar napa wakil napa misalnya, tapi orangnya tuh kan masih hidup lagi, tapi orang lain yang mengerjakan gawiannya itu ngarannya wakalah. Kalau isong ini mirip lawan bewakil, berpasrah untuk mengerjakan sesuatu tapi limbah orangnya meninggal. Nah ini beda antara iso dan wakalah. Nah arkanul isa arba'atun. Nah sekarang di sini rukun isa ada 4. Musin, orang yang berwasiat. Wa wasiyun, dan orang yang diwasiati untuk mengerjakan sesuatu deh. Wa musan fihi, dan isi wasiat. Wasiqatun dan sigot. Nah kemudian syarat orang nang beramanah untuk setelah inya mati maka si pulan nang mano si ano ya kah? Nah itu syaratnya ada 4. Syurutul musi arba'atun, syarat orang yang berwasiat ada 4. Yang pertama at-taklif ya, arti taklif tak mukallaf, balik berakal, taklif. Kemudian yang kedua wal hurriyatu, dan merdeka, walau fi ba'dihi, sekalipun pada sebagiannya, artinya budak muba'ad. Wal ikhtiyaru, dan sukarela, ikhtiar, artinya inya beramanah lawan orang itu atas dasar sukarela tanpa ada paksaan. Nah wa wilayatun lahu alal musafihi, dan mempunyai kekuasaan baginya alal musafihi, atas isi wasiat. Alal musafihi, atas isi wasiat. Namun diwasiatinya anaknya, berarti inya ada bisi kekuasaan pada anaknya. Dengan misalnya inya tuh anak, jadi bisa inya tuh abah dari anak kecil tadi, jadi inya bisi napa kita bisi kekuasaan amanah lawan ke anak tadi.
menyebawa wasiat minta jaga akan anak tetangga, itu kan ada hubungannya. Nah, itu jadi wa wilayatun lahu 'alal musafihi, dan ada kekuasaan baginya atas yang diwasiatinya. Idza kana amru tiflin, apabila adalah ia tentang urusan anak kecil. Ba'amanah, jagakanlah anak, ya. Anak siapa? Anakku. Oh, memang pantas inya jauh inya walinya. Pastinya dari punya anak tetangga, lain urusan dia. Idza kana amru tiflin au majnunin, atau orang gila, au mahjurin bisafahin, atau orang yang dihajar dengan sebab kebodohan. Ibtidaan minas syar'i, ya. Mahjur bisafa ibtidaan, pada permulaan, artinya sejak baliknya minas syar'i, daripada syariat. Ala kulli hal, maka untuk orang nambah amanah kepada orang lain, secara simpelnya ba'amanah lawan orang, ya kan, munnya aku mati jar tolong anuakan anu. Nah, orang nambah amanah ini syaratnya harus mukallaf, itu pertama. Kemudian atas dasar sukarela, dan memang inya berkuasa atas nang inya wasiati, ya, milik inya, atau misalnya amunnya anak itu anak inya, atau misalnya pokoknya nang di bawah perwalian inya. Nah, ini syaratnya. Nah, kemudian syarat orang yang diamanahi pulang. Nah, syurutul wasiyyi sab'atun. Nah, syarat orang yang diwasiati sab'atun, 7. Jadi pulang kita memasrahkan urusan kita untuk dikerjakan setelah kematian kada kepada sembarangan orang tertentu yang memenuhi syarat. Yang pertama al-Islam, orangnya Islam, ya. Menyebab amanah non muslim kada sah. Islam. Yang kedua wal bulugh, balik. Kada sah ba amanah lawan apa? Lawan anak nang masih belum balik, kada sah bulugh. Ikam lah naklah jar amunnya ikam pang penuhannya anak abah, nah biasanya mama ikam kada ada lagi biasanya. Ini bisa anak setahun sekali lonceng, ya kah, nang penuhannya 11 tahun, bisa anak 11 ikok, ya kah, jadi penuhannya 11 tahun, jadi nak aja mama ikam nih kada ada lagi biasanya. Jadi punya abah meninggal, nah haragu napa ading-ading ikap, itu dit abah diberangkas banyak aja biasanya, ya kah. Nah, hendak makan, hendak napa, anu kada sah. Kenapa? Karena anak tadi belum balik, kada kawa diwasiati lagi. Inya memikirkan 1 tambah 1 gin mau, ya kan, inya sekolah gin mau, anak diandaki wasiat lah, kada sah. Ini al-bulugh, harus balik orangnya. Kemudian pulang wal aqlu, berakal, ya, kada sah ba amanah orang gila, ya kan. Itu orang ada bisi penyakit misalnya lah, penyakit apa ngarang epilepsi kah, nah penyakit nang bahano waras bahano kadang sah itu diamanahi. Kenapa? Tuh orang tuh kadang stabil akalnya, kalau sah. Nah, kemudian wal hurriyatu, merdeka. Nah, jelas saja berataan merdeka kada dengan budaknya. Nah, kemudian wal adalatu, dan adil. Maka kada sah napa ba'amanat lawan orang nang fasik. Cari orang nang bujur-bujur nang diamanah ini orangnya adil, biar zahir aja adalah zahir aja, artinya kan penampakannya adil. Kita kada tahu isi rumah orang, tapi nang kita lihat dari luaran, oh orangnya adil, cukup aja sudah. Nah, ini definisi orang adil itu. Bagaimana orang adil itu orang nang kada mengerja dosa besar, itu adil. Atau orang yang tidak merutinkan dosa kecil, adil. Atau orang yang dosanya lebih sedikit daripada taatnya. Wah, kata ya kah, tuh nah itu napa adil ngarannya lah. Amun seandainya lawannya adil tuh, orang adil lawannya orang fasik. Amun orang fasik nih tuh, yaitu orang yang mengerjakan dosa besar. Nah, itu fasik tuh orang tuh tak.
biar sebuting dosa besarnya fasik. Di antara dosa besar tak mabuk-mabukan, contoh perennya tah sekali je mabuk kada apa kada minta ampun Allah Ta'ala, berarti orang tu mengerjakan dosa besar. Amun orang yang mengerjakan dosa besar, ya, amun orang yang mengerjakan dosa besar, otomatis orang itu fasik biar sebuting. Atau orang itu menggawi dosa besar kadada cuma orangnya fasik, asal cuma orangnya merutinakan apa, merutinakan dosa sekecil, bisi dosa kecil sebutingannya cuma apa rutin hari-hari itu jadi gawinya. Hari-hari orang men-scroll TikTok lawan Instagram aja gawian ya kah, so pas beda subhanallah astagfirullah. Nah dosa kecil hari-hari digawe di istighfari kada fasik orang atau ya kah, atau dosanya seraba sebuting aja tapi mun diakumulasiakan kadada dari satu dosa kecualinya pernah gawe dah ya kah, diakumulasiakan naruh hibak napa dosanya. Nah ini orang ini fasik juga gini, ini orang fasik juga gini. Apalagi misalnya apa tak banyak maksiat daripada taatnya, kayak orang juga taat kayak orang juga sembahyang tadi 5 waktu jalan juga, cuma waktunya maksiat kayak orang juga. Pokoknya orang tuh kayak orang juga bisa. Orang taatnya kayak orang juga, orang maksiatnya kayak orang juga, fasik juga nih. Tapi karena itu kita perlu apa istighfar, banyak istighfar dalam setiap hari. Ya kan Nabi hasibu qabla an tuhasabu, hitunglah diri kalian sebelum ada numadakan itu qaul Sayyidina Umar, hasibu qabla an tuhasabu, hitunglah apa diri kalian sebelum dihitung. Rasulullah aja sehari saban hari jar Nabi inilah astaghfirullah fil yaum 70 marrah, aku minta ampun dan Allah dalam sehari semalaman 70 kali. Itu Rasulullah. Nang jar Allah Ta'ala inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Nang diampuni dosanya nang bahari lawan nang akan datang. Jaka perennya Nabi berdosa tah. Nabi itu kan maksum ya Allah, dijaga Allah daripada dosa. Tapi jakanya berdosa sudah Allah ampuni nang bahari lawan nang akan datang. Nyata Nabi berucap inilah astaghfirullah fil yawm 70 marrah. Aku minta ampun non Allah dalam sehari semalaman 70 kali. Kita bang istighfar juga tapi pas tuntung sembahyang astagfirullah. Itu kan kada hadir juga teh, kada bujuran minta ampun, rutinitas rutinitas wirid aja astagfirullah muntasalam kasalam Rabi'atul Adawiyah saja apa istighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfar kita tuh perlu diistighfari lagi, bahkan kita beristighfar lawan Allah Ta'ala, istighfar kita perlu diistighfari. Kenapa kita kadang istighfar tuh kada serius. Orang minta ampun tuh serius lawan Tuhan, kada serius tuh berarti mulai dosa hanyar nih. Jadi istighfaruna yahtaju ila istighfar. Nah ini syarat, kembali ke syarat wasi. Syurutul wasi sab'atun. Pertama Islam, balik, berakal, hurriyah, merdeka, wal adalah dan adil. Wa adamul ajzi 'anit tasarruf, dan tidak lemah dari tasarrufnya. Tasarruf ini menggunakan harta, ya. Bi an yakuna qadiran alaihi, dengan bahwa adalah ia mampu atasnya, atas bertasarruf. Biar buta orangnya, walau a'ma, sekalipun buta, tapi orangnya bisa menggunakan harta, kada lemah, orangnya paham menggunakan harta. Nah ini syaratnya pula. Gasan apa ba amanah lawan orang nang pinalelet ya kah,
nyumur dirinya gin kada kawa, maka disyaratkan kita baaman hendak mencari orang gasan diamanahi orangnya ya tidak lemah dari tasarruf. Wa adamul adawati bainahu wa bainal mahjuri alaihi, dan tidak ada permusuhan di antaranya dan di antara orang yang diasuh alaihi atasnya. Ini misalnya antara wasi lawan mahjur alaih ini ada percekcokan, ya kah? Nah maka anu kada sah orang itu dijadikan wasi gasan si mahjur alaih ini yang kayak kenanakan mahjur alaih, orang gila mahjur alaih, ya kah? Bewasiat nih misalnya lawan umat tirinya misalnya lah, kada beratan umat tiri joang jadi umat jar nang abah ikamlah jar umanya lah jar jagakan anakku nih kena namunnya aku mati jar ikam bang nang jadi walinya sudah nang jadi wasi aku sudah munnya aku mati, padahal nih orang di rumah saban hari Tom and Jerry bakal lahir aja ya, karena munnya orang bakal lahir aja, maka orang tadi kada kawa diulah wasi gasan si mahjur alaih. Ini tadi mahjur alaih diantaranya yaitu kena anak ya mahjur alaih. Nah habis syurutul musafihi. Nah syarat yang diwasiatakan, isi wasiat ithnani, dua. Ulang nih, kaunuhu tasarrufan maliyan, keadaannya ya tasarrufan maliyan, ya, ini apa, penggunaan pada harta, tasarrufan maliyan, maka kada sah beamanah bewasiat untuk mengawinkan anak. Misalnya ikamlah ya ikamlah jar kena jar punya aku mati jar ikam kena kawinakan anakku jar, ini orang hendak menikahkan orang lain tuh ada walinya sendiri, baik wali nasab atau wali hakim. Kada kawa baamanah lawan orang lain untuk mengawinkan anaknya, kada kawa, ini lain ranahnya. Nah jadi jasidin nang diamanahi itu berkaitan lawan harta, tasarrufan maliyan ninto. Kenapa? Karena mengawinkan anak itu kada dingaranakan tasarruf mali, penggunaan harta kada. Kemudian pulang isi wasiatnya nang diwasiat ini wa kaunuhu mubahan, dan keadaannya apa? Harus. Nah, maka kada sah misalnya aku menyemati jar aku ini sedang membangun gereja ini jar. Jadi amunnya aku mati kesannya ikam lanjutakan aku wasiatakan non ikam membangun gereja napa cagar diulah orang napa beribadat, maka haram hukumnya. Amunnya haram berarti kada sah inya bawasiat. Nah, kemudian syaratu sighatil isaq. Amun orang hendak beramanah lawan orang lain, amun inya mati kena ya kah, nah inya nang melanjutkan masalah tasarruf malinya, maka syartu sighatil isa lafdzun yushiru bihi, syarat lafaz isa yaitu lafaz yang mengungkapkan dengannya atau melambangkan dengannya. Contohnya ikamlah aku ulah jadi wasi aku wasiati ikam untuk melaksanakan perwalian gasan anakku misalnya gitu. Inya kayak itu tadi ini mungkin ada nang tadi belum datang ya kan. Jadi kita tadi antara wasiat lawan isa itu sangat berhubungan erat. Kenapa? Karena ya kalau wasiat itu ya memberikan harta setelah kematian, kayak itulah aku amunnya mati aku julungi harta aku bariakan hartaku lawan si fulan misalnya, maka isong ini iyakah itu untuk menentukan pelaksananya, siapa nang pelaksananya, walaupun iso ini lebih umum dari sekedar melaksanakan wasiat, tetapi ya ada kaitannya dengan wasiat,
Suratul Isra an yaqula Zaidun ay awsaitu ila amrin fi qada'i duyuni. Nah, gambaran Isra bahwa berucap oleh Zaid, awsaitu ila amrin, aku berwasiat kepada Amar, fi qada'i duyuni, pada melunasi utangku, warad diwada'i, dan mengembalikan barang yang dititipkan kepadaku. Raddi wada'i ini barang yang dititipkan kepadaku, wan nadhari ala auladi, dan mengawasi atas anak-anakku, wa mahajiri, dan segala yang di bawah pengawasanku, mahajiri. Nah, ini contoh Isra. Jadi orang misalnya ada bisi utang, nah lah ikam amunnya aku mati karena aku ada bisi utang sekian-sekian lawan si Ano. Nah, ikam nang kainan nang antarakan duitnya lawan si anu itu iso orang nang diamanahi tadi ngarannya wasi. Nah, ikam kena jar munnya aku mati ini ada orang betitip barang lawan aku, ya kah, munnya aku mati ikam kena nang membulikakan barangnya, berarti orang tuh ngarannya iso anu apa ba amanah ngarannya ba amanah, munnya ini mati kena anu akan bulikakan apa barang barang titipan tadi, dan orang yang diamanahi tadi ngarannya wasi. Nah, wan nadhari ala auladi wa mahajiri. Nah, habis ini habis masalah apa, masalah muamalat yang ada di dalam kitab Al-Yaqutun Nafis. Ini dari muamalat berpindah kepada bab yang diketujui pondokan, yaitu bab nikah. Sebelum masuk di bab nikah, mungkin kena mun ada nang betakut tulis saja di mana seputar bab muamalat, tulis di kertas, kumpulakan lawan siapa minggu dudi kena, atau sebelum minggu dudi julung dulu lawan ulun kena niti pertanyaannya, jadi kawan menjawabkan. Soalnya bab muamalat ini iyakah itu banyak nang masa kini nang kadada tertulis di mana, kadada tertulis di kitab. Nah, jadi amunnya misalnya ada pertanyaan atau apa, tulis julung kena lawan siapa seikong kah hari apa kena ada antar atau malam ini juga kan masalah ya, kena minggu dudi kita jawabkan insyaallah ta'ala. Nah, banyak kalau bab muamalat di sini nang hanyar nah maksudnya. Nah, di antaranya aja nang kayak bank dah apa hukumnya? Menabung di bank apa hukumnya? Napa hakikat menabung di bank itu betitipkah napa? Munnya ulama ini kadang memadahkan wadiah, kata wadiah itu kan titipan, menitip barang kepada orang lain, itu wadiah artinya bahasa Arabnya, fikihnya. Tapi kan hakikat bank itu napa? Munnya duit kita masuk, kita tabung di bank situ, beranai lah duitnya, ada digulingnya duit kita ya kelak. Dan apabila kita misalnya menarik duit kita, duit nitu jual di julungnya kita ada duit lain, kita menabung tapi duit tabungan tadi hilang. Karena namunnya kita hendak menarik, walaupun apabila aja kau ditarik tapi duitnya lain itu juga, sedangkan dengar orang betitip tuh napa nang dititipakan itu nang dijulung lawan kita. Bapang napa hukumnya? Hukumnya qard, utang. Jadi seolah-olah kita mengutangi bank. Takriban ulama wahini memadahkan bahwasanya titipan kita nang di bank itu napa statusnya itu utang. Jadi kita menagih lawan bebuhannya kena menagih lawan buhannya itu sama lawan orang nang menagih utang. Nah ke itu tah apa hukumnya ya kalah. Nah, kayak kripto aja ini saham jangan apa. Ala kelihatannya ada pertanyaan, tafadhalu silakan gitu. Tulis. Nah, wallahu a'lam. Di sini dulu.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Masih membahas tentang rukun wudu. Rukun wudu semalam ada 6. Yang pertama niat. Nah, kemudian ats-tsani, rukun yang kedua, ghaslul wajhi, membasuh wajah. Nah, tentu muha atau wajah tuh mulai mana, tingkas mana sampai mana. Nah, di sini jasidin wahadduhu, dan batasnya, batas wajah, min manabiti sya'rir ra'si, dari tempat tumbuh rambut kepala. Jadi awal tempat tumbuh rambut kepala di mana? Nah, di situ awal muha. Nah, sampai mana? Ila muntahal lahyaini wadzaqani, sampai penghabisan, ya, penghabisan 2 wihang, ya. Wihang di mana pertama? Dagu. Ila muntahal lahyaini wadzaqani, dan dagu. Jadi kalimat zakan di sini kayak min babi atfin, apa nih, atfi at-tafsir, mentafsirkan maksud muntahal lahyain atau lihyain itu apa? Zakan. Jadi sampai dagu, maka muha mulai tempat tumbuh rambut sampai dagu, penghabisan 2 wihang. Wihang bertamu di mana? Di dagu. Tulan, memanjang. Nah, memanjangnya yaitu amunnya melebar atau melintang, ya, melebar. Wa ardan minal udhuni ilal udhuni, dan lebarnya dari telinga ke telinga. Maka dari telinga ke telinga itu melebarnya. Mun memanjangnya mulai tempat tumbuh rambut sampai bawah dagu. Nah, itu berataan tak harus apa? Harus dibasuh ketika kita membasuh wajah. Nah, dan wajib menyampaikan apa? Menyampaikan banyu sampai ke kulit, walaupun di wajahnya tumbuh bulu-buluan, walaupun bulunya itu tebal, tetap wajib menyampaikan banyu sampai ke kulit. Munnya bulu nang berpotensi tumbuh di muha, ujar ulama 20 bulu. 20 bulu, minyak orangnya subur benar, ya kah? Nang kayak songgokong misalnya. Nah, subur mana muhanya? Berataan mana Pak? Timbul anu bulu-buluan. Nah, maka bekusuk benar menyebut udu tuh tak? Ya kah? Nah, bekusuk benar harus sampai ke kulit tuh Pak. Tebal ataupun tipis, kecuali ujar ulama sebuting bulu nang ada pembeda apabila, ya, seorang laki-laki mempunyai janggut yang tebal, khusus gasan laki-laki. Maka apabila laki-laki tadi berjanggut tebal, maka cukup dibasuh bulunya aja, di permukaannya aja. Kada wajib menyampaikan bulu sampai ke kulit. Menyampaikan banyu, kada wajib menyampaikan banyu sampai ke kulit. Itu tah. Nah, patokannya janggut orang tuh tipis kah tebal kah, tergantung orang nang bepender lawan inya. Mun nyejir orang bepender tadi, iya kah, kulit ikam kelihatan jar. Memadahkan orang bejanggut berarti tipis janggut orang tuh. Tapi amunnya orang nang berhadapan lawan inya memadahkan, iya kah, anu janggut ikam itu jar persis hutan misalnya. Kada kelihatan lagi napa kulitnya. Nah, berarti janggut orang itu apa? Tebal. Jadi tipis dan tebalnya janggut seseorang tergantung audiens, tergantung orang nang berhadapan lawan kita. Aku ninya, ini aku ni berjanggut pang tak kelihatan lah kulit nang di dalam janggutku ni, kelihatan ya tipis, kada kelihatan jar, ya kan, berarti apa? Tebal. Khusus gasan laki-laki itu, seandainya bini-bini pang berjanggut jar, seandainya bebinian berjanggut biar tabal nang kayak apa aja, wajib menyampaikan sampai ke kulit. Kenapa?
Ya karena bebinian amunnya bejanggut tuh jarang benar. Ada tapi jarang. 1001 peribahasanya. Ya karena maka kasus nang jarang itu kada ada hukumnya. Ya kah kaidah fiqhiyah an-nadir la hukma lahu. Artinya sesuatu nang jarang kada ada hukumnya. Nah, sebuting. Nang kedua membasuh wajah gini. Ujar ulama wajib mengenakan sebagian daripada wajah, sebagian daripada rambut dan sebagian dari kulit yang ada di bawah dagu. Kenapa? Karena amunnya mempas bujur di materinya ya kah? No, mana mulai awal tempat tumbuh rambut sampai dagu. Munnya mempas bujur kalau pindah kada lilit. Jadi munnya beudun itu limpat akan sedikit, kena akan kepala sedikit, kena akan kulit nang di bawah dagu nih sedikit, biar napa kita bujur-bujur nahap bahwasanya banyu tuh sudah lilit. Memang bukan bagian dari wajah, tapi kita kada yakin basuhan kita kada sempurna kecuali napa? Kecuali nang seraba sedikit tadi kita kena akan lawan banyu. Itu ujar ulama di fiqih bab napa? Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu yang kada sempurna kewajiban kecuali dengan menggawinya maka hukumnya wajib. Kita disuruh kurang naik ke atas lantai 2. Kayak apa caranya? Terbang. Ya kah? Kada kau apa? Lihat napa? Tangga lah. Nah, berarti hukum naik tangga tuh wajib juga hukumnya. Maka disuruhnya naik ke lantai 2 aja kada naik tangga. Naik ke lantai 2 kada kawa munnya kada betangga. Maka hukum naik lewat tangga hukumnya wajib karena ada perintah naik ke lantai 2. Angin itu juga model kayak tadi. Nah, itu pahaman kaidahnya dan ini mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Maka hukum mengenakan sebahagian kepala dengan banyu tadi saat membasuh wajah sama juga nang di bawah dagu sedikit itu hukumnya wajib. Kenapa? Karena kada sempurna kewajiban membasuh wajah kecuali takanna seraba sedikit. Nah, itu dibahas di kitab Fathul Mu'in. Nah, Fathul Mu'in. Adapun sunnahnya membasuh wajah ya kan? Maka dimulai dari bagian atas wajah, mulai dahi membasuh muha. Itu sunnahnya menghadap kepada pahala sunnah. Amunnya mulai pipi atau mulai dagu atau mulai hidung sahaja, cuma kada dapat pahala sunnah. Nah, jadi hendak berwudu pasakan pintang di atas wajah berdahulu. Ya mulai dahi berdahulu minta. Nah, di sini. Nah hanya itu. Nah. Dan ya kan sapuan wajah ada dihitung sekali kecuali bujur-bujur lilip. Jadi kita kan sunnah membasuh wajah itu kenapa 3 kali. Cuma 3 kali itu cuma pak 3 kali lilip. Kadang nang minta separuh sekali, kemudian mulai pipi ke dagu sekali, hidung sekali, 3 kali jar ada. Lilip dulu membasuh. Lilip sudah beratan sekali, hanya sekali hitungannya. Jadi 3 kali sunnah kita membasuh wajah 3 kali dengan lilip. Sekali tadi kan dihitung sekali kecuali muha itu sudah lilip dibasuh. Itu tah. Nah ini juga mungkin sebahagian kada terpikir ke situ. Yang penting 3 kali sudah. Nah pulang. Dan juga pulang wudu tuh jangan boros. Banyu. Ini mentang-mentang dilanggar, mentang-mentang di masjid wudu, habis keran diputar belataan. Ya kah makruh.
makruh. Bahkan jar sahibuz zubat walau minal bahril kabir iqtarafa, sekalipun inya dari lautan nang gonol menggayong banyu dari lautan nang gonol nyata makruh amun boros. Jadi disesedangi wudu tuh ya kan. Nah, apalagi misalnya di mana, di masjid, hati-hati itu tak itu gitu, orang sumurnya wakaf misalnya, nah maka hati-hati menggunakan banyu yang ada di masjid. Jangan melihat banyaknya, ini banyak aja sudah jat, ini banyak aja tuh lihatin hari tadi di masjid kurang bayar lampu berapa, 11 juta. Kada ketekan di masjid ya kan, kena habis banyu tuh bilang boros benar ya lah. Nah itu tah. Nah kemudian juga pulang doanya ya Allah membasuh wajah. Apa doanya? Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Allahumma bayyid wajhi, ya Allah putihakan wajah ulun yauma tabyaddu wujuh, pada hari yang putih segala wajah. Jadi hari kiamat berciri ini orang muslim, ini orang mukmin, ini orang kafir, ketahuan. Sikong wajahnya gelap, sikong wajahnya terang. Nah kita di saat kita membasuh wajah, permohonan dan Allah Ta'ala, ya Allah ya kah, jadikanlah wajah ulun kena putih di hari nang wajah-wajah orang beriman di hari itu putih. Kemudian juga pulang membasuh wajah nih ya kah, sunnah pulang ujar ulama dipanjangkan, dilabihi basuhannya. Siapa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, siapa nang mampu memanjangkan ghurrahnya, artinya ghurrah ini ya nang labihan daripada wajah tah. Di saat kita berwudu, labihan basuhan labihan dari wajah itu ngarannya ghurrah. Munnya kawa dipanjangi ya Nabi falyaf'al, maka hendaklah inya lakukan ya kah. Tingkas mana melabihinya? Seawakan kah mandi ngarannya babang tingkas gulu. Nah gulu ini sampai ke gulu sini buat membasuh wajah. Nah gulu ini habis akan itu napa ngarannya masuk itolatul ghurrah, memanjangkan apa, nah memanjangkan basuhan wajah. Nya kada kawa saban kalian barang sekali, artinya ciri ma'amalakan ilmu. Nah jadi memanjangkan basuhan wajah itu hukumnya sunnah. Itu juga kena tarangnya awak kita tah bergantung lawan seberapa kita memanjangi basuhan wudu. Munnya sedikit juga tarangnya, munnya misalnya sampai ke gulu tadi, nah ya kalah sampai ke gulu. Di dunia aja kada bagus, munnya muha aja yang coronong gulu kada ya glowing, tapi wajah aja sekalinya ke gulu hilang ya kan bagus kalau dilihat. Nah mintu juga di akhirat kira tuh tak emang hendak glowing sampai ke gulu, maka panjangi juga nama basuhan wudunya lah. Nah at-tsalitsu, ulang, rukun yang ketiga, ghaslul yadaini ilal mirfaqaini. Nah, membasuh dua tangan sampai dua siku. Ini kalimat sampai ini menurut orang Indonesia, sampai itu artinya apa? Kada terbasuh si dua sikunya ya kala. Karena itu sebahagian ulama mengungkapkan kada pakai ilah tetapi pakai ma'a. Ini ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, beserta dua siku. Nah, ini membasuh dua tangan beserta dua siku. Jadi dua sikunya pun juga wajib dibasuh. Kenapa? Ayat nang kayak tadi juga kita kada yakin kada amunnya basuhan tangan kita lilipkah sudah kadakah, kecuali kita basuh sikunya aja. Siku tuh kada termasuk nang wajib dibasuh pada asalnya, tetapi inya karena inya bersambung lawan nang wajib dibasuh, maka inya umpat juga wajib dibasuh. Itu tah.
Ini ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Nah, membasuh dua tangan beserta dua siku. Nah, beserta apa yang ada di awak, yang ada di tangan wajib dibasuh ya kah? Kalau pang misalnya punya di Fathul Muin itu padahal ya kah, ada labihan jariji misalnya lah, jariji nang labihan tadi wajib kah dibasuh kah? Wajib basuh. Nah, ghuslul yadaini napa nang ada di awak nih tuh dibasuh, apa nang ada di tangan dibasuh berataan. Itu. Nah, ada napa misalnya ada kulit tambahan jar ulama. Ya, kan ada orang nang model kayak ada kulit tambahan di tangan itu konyor-konyor. Nah, nang lembek nih tuh wajib kah dibasuh? Wajib juga. Nah, ghuslul yadaini ilal mirfaqaini. Nah, basuh tangan juga ada juga apanya? Doanya kah? Nah, doanya. Apa doanya? Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, berikanlah buku catatan amal ulun di tangan sebelah kanan, dan hisablah ulun dengan hisab nang gampang nang mudah. Nah, itu munnya kada ingat bahasa Arabnya bahasa Indonesia aja ya lah, mbah mau menghafali bahasa Arab jar bahasa Indonesia aja sama. Ya Allah, berikan buku catatan ulun sebelah kanan, hisab ulun hisab mudah, hisab nang gampang sebelah kanan. Sebelah kiri bang, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min warai dhahri. Ya Allah, jangan berikan buku catatan ulun sebelah kiri dan jangan dari belakang ulun. Karena jar orang nang mukmin muslim itu buku catatannya sebelah kanan dibalik. Orang kafir nang jelas sebelah kiri. Nah, orang nang antara kafir kada, Islam kada, munafik itu mulai belakang. Nah, jadi permohonan lawan Tuhan, jangan pian berikan buku catatan ulun sebelah kiri dan dari belakang, jangan. La tu'tini kitabi bishimali wala min warai dhahri. Sunnah juga dimana membasuh tangan apa? Melabihi basuhan. Nah, sebagaimana apa tadi? Di wajah melebihi basuhan, maka di tangan juga sunnah juga melebihi basuhan saat membasuh kedua tangan. Melebihinya sampai mana? Habis akan sampai ke atas otot ke sini. Nah, sampai ke bahu. Bahunya kada umpat ke sini aja. Nah, habis akan batas. Itu ngarannya itolatut tahjil. Nah, memanjangkan tahjil ya. Kalau dia nukurroh dan tahjil. Nah, gurrah tadi memanjangkan basuhan wajah. Kalau tahjil ini memanjangkan basuhan tangan dan batis, dua butik tangan dan batis. Karena batis tingkas mana ujar orang tingkas landau ya. Nah, tingkas itu tingkas landau memanjangi amunnya tangan habis akan sampai ke parak bahu nih, di atas sampai otot berataan karena dibasuh. Wah kada. Dan disunnahkan apa? 3 kali. Dan disunnahkan mendahulukan tangan sebelah kanan dari tangan sebelah kiri. Tetapi amun seandainya digawinya terbalik, kada mempengaruhi kesahan wudhu kada. Kalau misalnya tangan kiri dulu dibasuhnya, hanya tangan kanan kada sah ini aja sembahyangnya. Kenapa? Kada bertartib aja. Tartib itu antar anggota ya. Wajah dulu, hanya tangan, hanya kepala, hanya batis. Itu tartib. Maksud tartib itu yaitu tidak mendahulukan satu anggota dari anggota yang lain. Tetapi amunnya masalah kanan dan kiri itu hanya sunnah. Ini jangan huruf. Ini memang mendahulukan membasuh tangan kanan itu hukumnya sunnah. Hanya tangan kiri. Tetapi mun seandainya orang tak mendahulukan basuhan tangan kiri, maka itu apa? Kada masalah. Kada masalah. Tapi inya kada dapat pahala sunnah. Minta tah.
dan mendahulukan nang sebelah kanan dari sebelah kiri inilah ujar ulama nang ngalih digawi sekaligus itu nang sunnah. Nah, karena itu amunnya membasuh wajah itu kadada istilah mendahulukan pipi kanan dari pipi kiri, kadada. Kenapa? Karena kita bisi dua tangan kawa membasuh wajah ya kan dengan kedua tangan sekaligus ya lah. Jadi kan perlu bergantian. Ada pipi kanan dulu jangan pipi kiri aja. Sunnah kisahnya tayamun. Masyaallah. Bujur aja sudah, cuma ada lengkap informasinya dah. Ya kan? Jadi nang menganan itu sunnah pada gawian nang ngalih dikerjakan sekaligus minta. Ar-rabi'u rukun yang keempat mashu syai'in min basyaratir rasi, mengusap sebagian daripada kulit rambut kulit kepala, min basyaratir rasi sebagian daripada kulit kepala, au sya'rin atau rambut, fi haddihi pada batasnya. Yang pertama di sini kita perhatikan lah ibarat fuqaha itulah ya kah, yang mulai atas tadi ghuslu, ada di sini mashu. Apa bedanya membasuh lawan mengusap? Ujar ulama amunnya mengusap nito ya kah, biar tah kain dibasahinya andaknya di kepalanya sah aja sudah. Ngaran mengusap, ngarannya aja mengusap kada membasuh. Jadi kain basah andak di kepala cukup sudah. Itu mengusap. Tapi kalau membasuh nih tuh harus ada air yang mengalir. Itu membasuh. Nah, karena itu amunnya orang garing diudui pakai kain. Diuduinya pakai kain, amunnya kepala sah, amunnya wajah ada sah. Mana banyu mengalirnya mana? Ada. Amun wajah, tangan, batis itu membasuh, bukan mengusap. Beda antara membasuh dan mengusap. Tapi jar sidin ini garing biasanya kayak apa caranya jar? Sidin berjalan gini gerak awal biasanya kayak apa diuduinya? Ada kalau kispray dor. Nah, nenggasan apa? Gasan setrika itu kan banyunya sedikit ya keluar tapi mengalir kada. Nah, cukup sudah basuh. Nah, tapi jangan pakai kain, karena pakai kain tadi banyunya kada mengalir jadi kada sah wudunya. Nah, itu wudu orang garing itu ada perlu juga ilmunya. Nah, karena beda ungkapan, ada ngaran membasuh, ada ngarannya mengusap. Nah, kemudian nang diusap tuh barang aja sebagian asal masih dalam batasan kepala, baik kulit kepala langsung ataupun rambut. Tetapi jasidin fi haddihi, dalam batasnya, dalam batas kepala. Maka kalau seandainya orang bisi rambut panjang, lamun diulur keluar dari batas kepala, ya kah? Maka kada sah inya mengusap rambut nang di luar batas kepala. Khususnya binian misalnya bisi rambut panjang misalnya sepinggang. Nah, kemudian inya nih sudah binian ngarannya lah, rambut nih kan mahkota ya lah. Menyatakan rambut nih majar sudah rapi mana sudah biasanya. Ya kah? Nah, rambut tingkat sepinggang sini maulah biasanya rambut nang di pinggang sini nang diusap kada boleh. Kenapa? Rambut nang di pinggang tadi itu sudah di luar batas kepala. Jelas. Nah, rambutnya pengkribo, rambut orang keribo amunnya seandainya dilurusakan tingkas mana keribonya tak? Amunnya seandainya keluar dari batas kepala berarti masih kada sah juga tetap.
Maka orang nang keribo tadi sekira-kira nang rambutnya tadi masih di batas kepala gitu nang diusap sah, kalau masalah. Nah ini masalah mengusap ya, perbedaan membasuh dan mengusap nang kayak apa cara bedanya, apa perbedaannya, nang mana nang diusap. Nah inilah apalagi ya. Nah, perbandingan madhab, adapun madhab Sayyidina Imam Abu Hanifah, maka orang tidak dianggap mengusap, tidak sah ya, ini mengusap rambutnya atau kulit kepalanya kecuali sampai 1/4 kepala. 1/4 hanya sah, kurang dari 1/4 kada sah dalam madhab Abu Hanifah. Adapun dalam madhab Imam Malik, maka wajib mengusap seluruh wajib mengusap seluruh kepala, wajib. Karena itu amun kita hendak wudhu kita sah dalam madzhabul arba'ah, diantaranya perhatikan ini, di saat membasuh atau mengusap kepala itu usap berataan, jadi sah berataan. Madzhab Imam Syafi'i sah, Imam Malik sah, Abu Hanifah sah, Ahmad sah, madzhabul arba'ah. Nah. Mashu syai'in bi syadri ra'si aw sya'rin fi haddihi. Al-khamisu ghaslur rijlaini ma'al ka'baini. Ini ke situ juga pulang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفق أهلنا وقربتنا في الدنيا وعقوتنا وأنت ذكر ربنا بهداك واجعلنا من يسار وفي رضاك ولا تولنا وليا سواك وتجعلنا من خالق أمرك وعصى واسم الله لك ونصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.